dan fénoir. Té pa vi marmay dan fénoir, sa té pou pléré dan fénoir. Ti ka dan bidonvil, dan karo kalé kèr Sényor. Té panga ti gingn pa la vil, si in zour ti bat karé somon. Big up Kanal Austral, koman i lé La Rényon ? Ah, ouais, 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 ouais. Big up tout domoun i rod Malboro, Malboro toujour la, Kanal Austral, bin, nou toujour la. Zordi, moin la amenn mon tonton. Hein. Tonton Bèg. Tonton Bèg. Marius Bèg. Ah, Marius Bèg. Nou va koz in ti pé. Hein, 77 ans. Hein, é aou élèv dé vash la-o, à Plaine des Cafres. Oui, sé lélvaz, lélvaz de viann. Konbien pèrsone néna ? Bin, vash naissante, nora in santèn de vash. In santèn ? Mé avèk lé boutar é tout, nou nora prèsk plis de 150 bèf. 150 bèf la-o. Ah, lé bon, alor, OK. É apré, zot i manz shinoi, ou koné ? La, moin, mi travay pi, moin, la, sé mé zanfan i travay. Hein, lé bon. Ah, di pa vash, di bèf. Parske ou doi dir, ah, ou sé pa shinoi. Ouais, mé atansion, ah non, shinoi i di bèf. Mé zorèy i di dé bèf. Mé lé vilin, moin, mi pou fé ke di bèf. Ou la marsh avèk in batar shinoi ? Ou la marsh avèk in batar shinoi ? Hein ? Non, mé sa Malboro, vien avèk moin, mi sa oir in vré shinoi, moin, la. OK, ah non, sé in vré shinoi, hein, parske, ouais, batar, mé li pa batar, li, hein. Mé sé pou sa, la, zordi, amoin, pa moin, tout, ma donn in kou d'min si na bezoin. Nounours, sé la avèk nou. Koman, Nounours, sa va ? Bien, bonjour. Bin, bonjour, ou lé bien ? Oui, La Rényon, la, konmsa, ali sé in batar shinoi. Sa sé in batar. Métisé shinoi. Ah, ou pa métisé, ou ? Si, métisé, moin. In pé métisé osi, ou, malbar avèk. 80 % 10 %, 10 %. 10 %, 10 %. Sé pou sa li yèm masalé, alor. Ah, bin. Mé li sort koté moin, Saint-Paul, la, ou mèm, li. Ah, Saint-Paul, koté ou. Ali Guillaume, moin, Saline Léo. Ah, bon, dakor. Bin, bin. É, mésyé Nounours, sé in bonpé zafèr manzé, la, hein. Agard sa. Bin, aswar, nou va éséy bat lo rekor 65 pla, nou va éséy. Ah, ouais, i fo nou rès la ziska domin matin 5 èr. Non. Hein, la, sé 6 èr lo soir. 9 èr moin kar, pi sa fini. 9 èr moin kar, sétadir 8 èr 45, lé fini. Ouais. Eh bin, di don. Hein, poulé, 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 pi ladan, na dé krevèt, na dé krab, na du poison, na de la kalmar, na in ti pé de tout, hein. Avèk kuis la, ou fé manz 10 pèrsone avèk sa. Voilà. É ou la di amoin, se soir, ou sa fé dé troi shoz avèk dé zèf. Oui, oui, lo tèm, oui, lo tèm, sé lé zèf. Lo tèm, sé lé zèf, hein. Voilà. Ah, ou lé bonpé, tout bann shasèr la, la, ou bann rabann. Koman i apèl sa, in rabann, non ? In rabann, non, nou apèl sa, sé langlé, nou. Sa sé zalimo, sa sé zalimo. Ah, ou koné sa sé zalimo ? Oui. Mé bonpé bèf laba, donk dan bonpé sa sé zalimo. Ah oui, oui. Soign avèk bèf, bien soign in pé volay osi, soign in ti pé tout sa. Non, li la pa soigné, nou. Hein ? Li fé pa soigné par lé volay, li fo pa soigné volay avèk lé bèf avèk. Ah, lé pa bon, lé inkonpatib. La maladi. Bin, la maladi, la maladi. Malboro, i soign in pé, Ah, moin, mi fé in pé volay, la, mi fé péi, fé ami. Apré, moin, fé, konm moin sé batar shinoi, mi fé in pé batar. Ah, fé in pé batar osi. Bin, mi mèt kok péi, si volay rouz. Ah. Mi abèz poul rouz avèk kok péi. Ah. É la, bin, i fé moin la tout, moin. Mé bon, bin, bon. Mélanzé. Bin oui, sé konm lèt imin, parèy. Hein. In bon shinoi avèk in ti malbarèz, mé koman i sort, agard ali, li yèm malbarèz. É toi, li yèm masalé. Mi di sa, in afèr. Kroi amoin si sa ti vé, mi pèy pa pou kroir. Hein. Zanfan shinoi avèk malbar, lé zoli, té. Ouais, mé de tout fason, sé lansestral, sa. Non, parske mon sèr, mon sèr lé pa tro loin de l'Inde, hein. Oui, mé mon sèr, lo zié, lé konmsa, lé ralé konmsa la, kan i koz sa, parèy zafèr, sé vré, sa bann fami aton, lé laba, avèk malbar. Ah. Mé non, la fé zoli zanfan, oui. Kok ta mèr. Ou la bien di. Ou koné Malboro ? Ou koné pa Malboro ? Si, mi koné, mé mé domoun i domann amoin nouvèl laba, bin, koman, mi di, mon koulé, koman, mi di, la mèm li, mé Ah, mé big up kan mèm, Jean-Claude, eskiz amoin. Sa, sé mon kamarad, li apèl amoin kamarad la brokant, li. Ah bon ? Parske li la trouv amoin la brokant. É ou koné koman li la rokoni ? Koman té fé ? Hein ? In dimansh, mi sort la brokant, mi voi in boug i pas avèk dé po dan la min. Mi sort ashté po pou planté flèr. Mi koz avèk li, mi di, koman i pèy po la ? Ah, li ma vann in pé shèr. Mi di, koman, moin na po, mi sèrv pa, vien, ma donn aou. Hein. É mon po fé koi sa ? Li di, moin, pou moin fé bonsaï. Mi di, moin na in pié d'pèsh, in pié d'pom, in pié d'biba. Si ou vé, vien trapé, vien trapé. É la doné, hein. Di amoin aprémidi, vien, li vien trapé aprémidi. Aprémidi, li ariv la, in bone mon loto. Mon loto démaré, la manké. Hein. Li ariv laba, li di amoin, bin, mi sé démaré, li di amoin, sa mi di, sé démaré, bien si, li di amoin, oui, démaré mèm. Li démaré, pa d'ot shoz. Moin lavé in ot démaré. Bin, li di amoin, matin, moin la ranzé. Bin, lo matin, li ranz mon loto. Ah bon ? Bin, nou la fé ali in MacGyver, li. Nou la fé kamarad konmsa. Ali in MacGyver. Ah, moin, mi aranz son loto, loto sé zanfan, é tout. É la, moin na in ot métié ankor. Hein. Ankor in nouvo métié, avèk tonton mèm, a shak foi ou vien, ou na in nouvo métié, ou. Voilà. La. Eskiz 2 minit. Non, vien, mé di, ouais, la, non, atann in instan. Ah, moin, ouais, sé bon, hein. Non, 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 non. Vo myé rant pa ladan, hein. Sa fé gat pa nou, sa. Non, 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 gat pa nou. Moin néna in métié. Alor, ou néna in nouvo métié. In boutirèr. Hein ? Boutirèr de roz. Ouais, boutirèr. Ah oui, la, mi fé de roz 100 %. Mi mèt 100 pié, mi gingn 99 é dmi. Ah bon ? Oui, lo frèr, boutiraz. Eh ben, dis donc. É la, ben, apré, ou koné, konm mi fé in pé la brokant. Ou fé boutiraz, alor ? Oui, apré, alé in pé dan la brokant. Par kont, big up tout bann demoun la brokant, i yèm amoin, té, Kanal Austral. La brokant, tout demoun i yèm la brokant Sin-Pièr, gard Kanal Austral. Ah bon ? Big up azot, lé gars, la, mi mèt azot anlèr, moin, la, hein ? Eh ben. Hein ? Alor, big up azot, é dimansh, kan i oi Malboro, la, donn kanmèm 2 éro par pèrsone. Ouais. Ah, ou, non, fo pa sa fé konmsa, hein. Eh, ah, talèr nou koz in ti pé nou dé, ou. Oui. Mé bon, nou sa koz in ti pé dési lélevaz, nou sa koz in ti pé dési patat, hein, lé pomdetèr. Sa sé out métié, sa, ou grandi dedan, hein ? Oui. Hein, la, nou sa gard in kou Nounours, nou, la. Parske Nounours, la, ou oi, kan li ariv konmsa, la, ou la vi tout sa zafèr li amené, la. In kamion antié la désharzé, hein ? Oui, mé tout sa li amenn, si lé pa lé agrikiltèr é lé zélvèr, na poin. Ah bon ? Pou manzé, pou tout, i fo in élvèr, i fo in agrikiltèr. Voilà, voilà. I fo nou, a La Rényon, sé ke le problèm la, sé ke le plantèr é lélvèr, pa tout le monn, mé néna in pé lé mal rekoni. Oui, oui, oui. Parske si li plant pomdetèr, li plant tout lé légim, li plant. I fo itilizé. Ou la bezoin de brèd, ou la bezoin de pomdetèr, ou la bezoin de shoushou. Hein, hein. Tout, ou la bezoin. Ouais. É i fo le plantèr pou lé jan manzé. Bien sûr. Si na poin de plantèr, pèrsone i manz pa. C'est la terre qui nourrit les hommes. Oui. Hein ? É lélvaz, i nouri osi le monn. Voilà, lé bon. Si nou na pa sa, nou lé mor. Lé bon, lé bon. Alor, Nounours, ou la marsh avèk tout bann fé osi ? Ouais, toujours. Mé ou néna in batri de fé, ou la, alor ? Troi, ah, parske li na troi fé. Ah, oui. Mé li na in boutèy de gaz, hein ? Non. Parske li la bransh an séri, li. Oui, alé, li la bransh an séri, regard. La troi, lé troi a koté. É sé koi se branshman k'ou la fé la, la ? La mèt in té, la mèt in té. Ah, la mèt in té partou, alor. La, dé té, troi koud. Dé té, troi koud. Dé té, troi koud, lé rolé. Ouais, sé sa. Mé le dernié, le gaz i ariv bien ? Ben oui, ben li lé plonbié, li, on diré. Ben, son premié métié, non, mé i marsh bien. Pa la premièr foi i amenn sa isi. I marsh bien, alor. Ah, mé nou, donk, zordi, pa tro la kuizine an boi, mé in ti pé, in ti pé, la. Dèk i ariv in marmit, le fé, bon, konmsa, lé bon. É apré, bon, la boutèy de gaz, la, lé plin, hein, donk, pé itiliz ali. Oui, ok. Lé bon. Voilà, ben, ékout, mi koné pa tro si lé o norm, mé parske, regard, son tout lé amaré avèk fil de fèr, la. Ah, si, si, ben non. Jean-Claude, sa fé o norm, koméla, i fout fé partou. Ah, ou di pa sa, demoun i ékout anou. Ah, sa, la. Demoun lé pli intélijan ke nou, i ékout anou. Pli intélijan ? Ben. Kan, i dépan lintélizans, sa, parske défoi, ou koné, lintélizans i rann anou pli kouyon ke nou lé. Ah bon ? Mé oui, té. Donk, ou la fé gran zétid. Ah, eh, moin, moin la. Moin, sé in pé pli intélijan. Ah, moin, mé rienk si papié. Ah, moin, travayèr. Dan la réalité de la shoz, la. Hein, moin, travayèr kashèt. Hein. Mé mi di aou, néna boug i amenn avèk bann boug profésionèl, soi-dizan patiti patata. Hein. I gingn pa aranzé. I ariv la kaz, i marsh pa, i kour, kouyon. Ah, ou répar télé, ou répar lordinatèr. Mèrsi pou lordinatèr, mon Marc, ou vien réparé pou moin, hein. Oui, ben oui, mé La Rényon, bann, hein, ouais, matérièl konm le darmoin pou gard pou. Hein. La Rényon, té bèz o sès. É mèm sa, i di, oh, mésyé Coindin, on ne peut plus réparer, pa, pou fé kok ton larzan, pou ashté le dernié. Hein. Mé Malboro, i aranz. Ouais, ouais, ouais. Ben, demoun i koné, na bonpé demoun i oi amoin par rapor o Kanal Austral, mi koné, mi koné. Ben la, ou la répar mon ordinatèr ke té, ben, sé in vié ordinatèr, an plis, in vié Mac, sof ke mintnan, lé doné dési lé inportan, donk i falé mi rékipèr sé doné-la. Voilà. É la, tout lé la. Tout lé la. Tout lé la. Ben, lé bon. Tout, mi donn pa zot le mo de pas, hein. Donn pa zot le mo de pas. Ok, alor. Voilà. Lé bon, ok. Bon, ben, mi lès aou prépar tout fé, alor. Oui, oui. In, dé, troi. Ou mèt lé troi tout de suit, alor. Oui, oui, oui. Hein ? Aswar, néna in bonpé de fé, la, alor. Konm dabitid. Konm dabitid. Ah, ou fé in bonpé de fé. Ou pa ni kou de manèv zordi, hein ? Oui, i vien tout la. I vien tout la, alor, lé in ti pé an rotar, mé i vien. Ah, ouais, sinon, nou noré tro manèv, hein ? Ah, ben, Malboro lé la, ah, ouais, ouais, ah, osi, hein ? Ah. Voilà, hein ? Konbien de tan ? 77 ans sur cette terre-là, et combien d'années devant une cuisine ? Ah non, pa tro souvan. Pa tro souvan ? Ou té plito dan le shan ? Non, moin, mi fé ke manzé isi, mé ma madam, li fé lé pli long. Ah, fé in ti koukou madam, donk. Eh, mé mèm son madam té agrikiltris avèk li, hein. Ah ouais. Ah, son madam té amenn traktèr, tout sa. Ah bon ? Ah oui. Ah, la, ouais. Mé mi di, mi aprann énorméman. Mé zordi, ben, sé mon bann kamarad. Ouais. Ou konpran, avèk bann la mi aprann, sé touzour in plézir, in moman, kan nou partaz in moman avèk bann la, mé kan nou rant la kaz amoin avèk madam, nou té, nou lé kontan, nou gingn rakont anou zistoir. Exactement. Nou lé dé, nou lé kontan, nou, parske nou la rozoinn, ben, Sé in plézir de la rozoinn. Ah, sé bien alor. Bin. Eh, mé in kamarad la arivé, in kamarad Malbar. In kamarad Malbar. Gard ali laba. Hein ? Eh, la di li vien in instan, ah, mé sé mon Malbar la, mi vé alé. Li di amoin, mi vé fé sèrvis, li invit amoin. Poukosa li invit amoin ? Eh, li va invit aou, li. Hein ? Li va invit aou, ouais. Parske moin, sé in gran Malbar o gran kèr, sa. Ah, mi, ouais, bon, gran kèr, sa, bon, voilà, voilà. De tout fason, si pa bon, marmay, li vien pa la. Lé bon. Alor, bin, ah, bin voilà, la batri lé fini. Ouais, voilà, gard lo fé la, koman i lé. Hein ? Ah, Malboro, na d'fé aswar la ? Konmsa la. Eh bin, di don. Eh, mé imazine amoin konm sé Thaïlande. Hein ? Bin, lé parèy, nou, parèy, bann Thaïlandé la. Hein ? Tout son koméraz la, é bin, sa, gna, gna, mé lo gna, gna la, lé bon, hein. Lé bon, alor. Bon, à tout de suite, alors, hein ? Allez. Bonjour, monsieur. Bonjour. Vous allez bien ? Ça va bien, ben. Vous arrivez un petit peu avec votre morceau porc. C'est quoi ce morceau porc là ? Morso léshine, sa. Un morceau léshine ? Ouais. Et ou sa fé in ti soté ? In ti, ben. Ou sa konkirans in Shinoi ou la ? Nounours. Ou fé konkirans, oui la. Ben, on dit un Malbar, Chinois, tout mélange. Un Malbar, sa fé in soté pork. Hein ? Nou noré tout u. Ben, la di kav Malbar, Shinoi, Arab, yab nou Rényoné. Lé vré, shakinn na son manièr, son manièr oir la vi. Mon lémé, sa nou pa kréol. Mi gingn pa rivalizé èk li, hein. Ah non, ouais, ou shanj pa Malboro. Non, mi gingn pa shanj. Ou gingn pa shanj ali, ou gingn pa shanj osi, ah, nou, nou fé, oh, mésyé Kam. Ah bon. É la, sa fé in ti soté pork, in ti poivron a boush, hein, Malboro. Mé bon, mé bon, on fait un petit sauté alors. Soté, hein, ben. Non, mé bon. Ben. Voilà, hein. Sa li. É par kont, Nounours, li néna de koi, li, hein. Ah, li néna 35. Ah, li néna 35 pla se soir isi. La, par kont, mi gingn pa dir ali. Gingn pa may dan la shèn. Gingn pa may dan la shèn, ouais. Ouais, gingn pa may dan la shèn isi. Hein, hein. Li va rès. Lé bon, dakor alor. Ok. Bon, ben, mi sa oir ali, hein. Bon, bon. T'as alim de fé la. Nou dé kou alim de fé, mèt tout se bann karay la desi konmsa alor. Non, oui, i shof ali. I shof ali, hein. Ben, mé in alim gaz, pa souvan. Non, mé sa, lé tèlman rapid, lo fé la. Ah. Mi mèt in bout papié parske... Avèk in bout papié konmsa, ou sa alim ali. Ah oui, sinon, ben, oui, oui. Mé gard sa koman i mont. Sa i mont, sa i mont. Ouais. Gard sa. Ou néna in konprésèr avèk sa, koi. Ouais, in sistèm, ou la mèt adan, konmsa. In sistèm, kèl sistèm ou la mèt avèk sa, konmsa, i fé ke... Lo turbo. É ou la vi kan i alim lé troi la, hein, ah, l'intansité i bès. Bien sûr. Ah ben oui, parske le gaz ki ariv la, dizon, lans-flam, li lé parèy, mé sof ke i fo le diviz an troi. Oui, oui. Hein ? Mé mèm an divizan an troi konmsa, le fé kan mèm pa mal, hein. Non, mé ou va y aprann, si mi fors la. Ouais. Ah, mi dévol. Ou la trafik ou bann fé, koi. Ouais. Eh ben, dis donc. Gard sa. Malboro, ou la vi sa ? Mé ziska gayar, ziska gayar. Ziska gayar. Ah, nou, mé in boutèy de gaz, in repa le soir. Ah ouais, in boutèy de gaz, in parad. In parad. Non, o kontrèr. I, machin, koman ? Sa va moin. Sa moin. Parske li fé vit, li blok, fini. Ah bon ? Kan li sort o ralanti la, ben, li pran, li ral le gaz. Ah. Ah non, sa sé kouyonad. Dakor. Ou la vi son teknik ? Ah, ou lé MacGyver la. Ah oui. Ou la vi son teknik MacGyver, koman i lé ? Hein, son rézo de kab. Regard laba, son rézo de kab laba, i fé pèr ziska. In bon teknik. In bon teknik. Hein, ben, bon, ben, sé bon. Nou alé oir in instan. Alor, nou, sa komans par koi, ou la ? Non, mé mi mèt touzour, in ti pé de luil la shofé. Shofé, konmsa, nou pé oir touzour. D'in koté, na fritir, d'in koté, na a la vapèr. É d'in koté, ou sa fé bann potaz, ou bann soté dedan. Hein ? Ouais, potaz, soté, vapèr. Vapèr, soté, potaz. Voilà. Hein ? É le fé de boi, pa bezoin la, alor ? Si, si, nou va sèrvi talèr. Ou la sèrvi talèr, ou la sèrvi talèr. Oui, ben. Ah, lé bon, lé bon. Sa va avoir dé karot, dé légim konmsa. Hein ? Ouais. Néna dé shou-flèr, dé brokoli. Ah, normal, mi mèt karot avèk in ti pé poivron. In ti pé poivron ? Ben, poivron, poivron. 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 Ah, ou la mèm poivron osi la, dakor, ok. Ti poivron. Ti poivron. Donk karot é poivron solman alor ? Oui, sera suffisant. Sera suffisant ? Oui. Mé bon, alor, in ti soté pork i doi èt bon, sa. Voilà, très simplement, et voilà, très peu de légumes, mais voilà. Mé bon, ok, mé bon. Ah, la rout lé in ti pé long, mé i falé atann madam kit son biro avan d'arivé, avan de partir. Bien sûr, mé de tout fason, ou koné bien, Nounours, koman i gingn pa fé si ou lé pa la. Ah, ben, oui, si, i fo, i néna son bra droi a koté li. Ben oui. Non, i vien donn in ti pé la min. In ti pé la min, konm dabitid, koi. Voilà. Sa fé dé zané. A shak foi, Nounours i vien. Oui. Ou la touzour été avèk li. Hein ? Ben oui, i fé déza kèlk zané déza. Mé bon, tout est à base des œufs, i paré, zordi. Ben, il y a beaucoup d'œufs, on m'a dit, oui. Enfin, la plupart, hein. Ouais. Bon, in kari d'zèf se soir. Kari, mi sé pa si i fé rougay zèf, Nounours, li fé sa ? Li la pa fé sa, li. Li la pa fé sa. Li la pa fé sa. Li la pa fé kari zèf. Nou va trouv in manièr. Nou va trouv in manièr. Ou amèn nout bi, ou alor ? Alé, bon, bin, nora zèf an tou ka, in. Sé pa sa ki mank. Dé koi ariv, ou fé in pat tout suit. Ah, bah, de tout fason, i sèrv tout la soiré, sa. Sa, sé in pat, sa. Sé in pat, koman sa, na koi dan sèt pat ? Farine, poiv, É poud maniok ? Non. De sèl, in ti pé de sèl. Maniok, de sèl, in ? Bikarbonat. Bikarbonat. Ah, ke bikarbonat, voilà, sèl, poiv, farine, in ? An fèt, le bikarbonat, i ranplas la levure, in. Ouais, li fé remont, li mont in ti pé. É sa, sé in pat ke nou sa itilizé pou tout zafèr, voilà. Ah oui, inivèrsèl, sa. Inivèrsèl, sa, alor. In ? Voilà, bin, donk, nou di bien, alor, in ? Farine, de lo, é levure, sèl, poiv. Voilà. Sé tou, in, mon pov. Bikarbonat. É bikarbonat, in. Sèl, poiv, bikarbonat, farine é de lo. É la, i fo malax ali bien, bien, bien mèm, in. Bah, fo lé omozèn. Ouais. Pa tro de grumo a l'intérieur. Ah ouais, ouais, ouais. Non, mé i trouv bien lévolisyon. Mé apré, nou fo voir la sirkui. Non, non, la manièr li ason la, shinoi la. In. La, si sirkilèr, gèt sa la, la, mi gingn mèt koman, 45, sa, non ? Ah ouais, mèt la, 45 degré, fo pa sa. Lay shinoi ? Lay shinoi a l'anglé, i apèl sa. A l'anglé, alor ? Bin, voilà. 45. É Nounours, ou fé du pin, la ? Du pin. Du pin, sa sé pou koi le pin ? Pou fé la fars, pou fé garnitir. Ah, fé garnitir, tout sa, du pin, alor. É bin, dakor. Oui, oui, oui. Ou la vi sa, mal bon, in ? Ah oui, i fé do pin. I fé do pin. Do pin, do pin. Voilà, i fé do pin. Do pin, do pin. Voilà. Néna in koup-rejoin ? Oui, koup-rejoin, moin la pri konmsa. Ah bon, ou koup lay shinoi, la, apré, ou la fé in koup-rejoin ? Ah oui. A 45 degré ? Ouais, mi koup dan tou lé sans. Ah bon ? Ah. Alor, koman li alé pou koup dan in boit a onglé ? In ? Mi di, mé non. Lay shinoi i mèt pa dan in boit a onglé. Mé non, pou li koupé, la, mintnan, la, mintnan, li na in koudmin. Voilà, mintnan, li na in koudmin, mé li na in koudmin. Li la fé laprantisaz dan in boit a onglé, li. Ah, dakor, bon, in boit a onglé. Mé bann menuizié i koné in boit a onglé. Voilà, voilà. Voilà, in. É sé in boit ki sèrv a koupé a 45 degré. A 45, mé si ou dirij out boit a onglé osi a 60 degré, bin, li sort, li va koupé a 60 degré. Li sort a 60 degré. In ? Kisa i komann isi ? Ah non. In, boit a onglé oubien ou ? In ? Ah non, ah non. Ah bon, voilà, in. Boit a onglé, la, sé in ot sistèm ankor, la, alor. Ah non, la, sé in mince. In, é ou repas toultan out koupré su larièr ? Bin, tanzantan, ou lé oblizé de pas in ti kou dsi konmsa. Ah, ouais, ouais, ouais. É, i frékant in boug konm Nounours, si li gingn pa fé sa, la. Nounours, zoli. Nounours vien foué dé. Ah, vien foué dé. Sé vré, sa, Nounours ? Kan mèm pa. Kan mèm pa. Moin lé an karantèn. An karantèn, ou mèt ali ? An karantèn. An pli formasion. É bon, bon. É bon, in instan, fini, tout vèrdir lé koupé. Ouais, la, nou sa atak lé karot, lé légim. Ouais, ou na bonpé de légim, in, tout sa a préparé, in. Voilà. Apré, nou lé parti. Bon, bin, é bon. É banna, i fo zot in bonpé bol, zot. In, i fo bol in bonpé, in. Parske rogard la kantité, in bol, dé bol, troi bol, kat bol, sink bol. Eh, mé koman i di la ? In bokal, dé boko. Bin. Eh, mé in bol, in di pa dé bo, non. Non, dé bol. Dé bol. Ah, ok, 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 ok. Non, moin, kouyon, mi demann touzour. Ah, ouais, demann, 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 demann. Stil dir sa. Ouais. La, sa fé lé karot, la, alor. Ouais. É lé karot, sa koup ali a... La, mi fé dé, troi ti déko dedan avan. Mé bon. Apré, mi atak ali. Ah, ou atak ali ? Mé bon, mé la, sa ou atak ali, alor. Mé bon. Ou dékoup ali an étoil, alor. Voilà. La, nou na dé kuis de poulé ki bouy, nou na dé zèf ki bouy de lot koté. Dé zèf, dé zèf, dé zèf. Dé zèf, dé zèf. Dé zèf, koman i di, dé zèf, non ? Dé zèf. Dé zèf, dé zèf, i bouy. Bin. Bon, voilà, i bouy. Bin, voilà. É la, sé la sos Nounours. Eh bin, sa, sé son luil, sa. Sa, sé sekré, sa, non ? Son luil, sa. Mé nout sekré, non, non ? Bin, in ? Ou na in komi, in, se soir. Ou na in komi se soir, alor ? Oui. Ah bon, atansion, koup out min. Oui, lé bon. Lé pli saz, la. Lé pli saz. Lé bon. Ça va ? Ah, salut. Demande un peu. Pas grave. Mé kosa ou la mèt tout sé marmit, in si lot konmsa la ? Mé oui, mé néna in ta zafèr kui la dsi. Ah ouais ? Néna déza 10 pla, 10 pla la. O dsi, 10 pla dsi la, sa. Ou néna lé vèrmisèl o dsi. In, i di in vèrmisèl, dé vèrmiso. In, konmsa i di sa ? In vèrmisèl, dé vèrmiso. In, oui, parske la, néna dé vèrmiso dsi la. In ? Putain, la, demoun va ri avèk nou, la, la. Vèrmiso. Demoun va ri avèk nou. Ouais. Bin, é ladan, nou va mèt dé shoz apré. Ouais. Tout sa. Vien in instan. Vien in instan. Vien in instan. ouais, donk avèk la shalèr la, li kui son vèrmiso. Eh, mé boug la... Non, parske Malboro la di in vèrmisèl, dé vèrmiso, konm néna bonpé mal di vèrmiso. Vèrmiso, mé solman, néna in afèr, li vien amont amoin la. Hein. Ah, promié foi moin la vi sa. Sé koi ? Koman boug la i gard kan son luil lé sho ? Ah. Li bour lo doi dedan. Bin oui, mé nou, nou mèt lo doi dedan, li. Mé koman, mé lo doi lé an fèr, koi. Ah, bin, d'apré ou, hein ? Ah, mé non, mé i voi sa avèk son doi. Bin, koman ou koné kan lé bon, mèt lo doi dedan ? Ah, moin, mi ékout, moin. Pa dan out boush, koi. Ouais. Ouais. Ah, moin, kan li pèt la, mi di, bon, mé alé, bour lo doi dedan. Gard la, la, gard la, gard lo vèrmisèl, koman la, in ti kou dan luil. Voilà, lo vèrmisèl lé pré. Non, hein ? 30 segonn, hein ? Lé pa vèrmishèl, hein ? Hein. Vèrmisèl. Vèrmisèl. Konm Michel Almec. Voilà, hein. Mé nou lé pa bien ou koi, néna bonpé ladan, fo mèt sa o plirièl. Eh bin, vèrmiso. Voilà, exactement. Vèrmiso, vèrmiso. Mé bon, hein. Ok. Bon, mi lès azot alor. É, ou tann fé pèt dé zèf ? Bin, ou sa prépar dé, troi. Hein ? Ou sa fé koi avèk sa la, in omlèt ? Omlèt, je sais pas, peut-être un faux ongles, peut-être, un faux ongles, c'est vraiment, c'est une omelette chinoise, hein. Voilà. Hein. Avec des légumes, des sauces. Sa lé bon, sa ? Ah oui, ça va très bien, ouais. Krishna ? Oui. É sa fé in faux ongles. Ah, c'est bien ça. C'est bien ça ? Ça va. Ah ouais, ah ouais. Concombre. Eh, i avans out kok la ? Bin, lé laba. Eh, ah, ou lé laba, non ? Ah, moin lé laba, non, mé banna fini, moin. Eh, bin, kosa la, ou fine prépar tout, alon gard in kou la. Eh bin, di donk. Hein ? Vien la, vien. Mi suiv aou, hein ? Bin, voilà, moin la dékoup lo por. Lo por, ou fine dékoupé. Lé karot. Lé karot, épi, ah, lo poiro, enfin, poivron. Poivron, bin. Zoignon, zinzanm, épi apré in ti pé lay. Épi in ti pé lay. In ti pé lay. Bin. Voilà, anfin, néna kréol la avèk lay. Parske shinoi i mèt pa bonpé lay dedan. I mèt lézèrman. Ah, nou, nou mèt, nou. Ah, nou, kréol, nou mèt, sé in ti pé lay dedan, é la, fo sa pran in fé pou, poukoi asézone ali, la, non ? Sa asézone ali ? Sa sé in ti kou dan lo sho d'avan. Ah, dakor. Sé in ti kou son ti... Lodèr. Sa fé in... Lodèr konzélé, hein. Ouais. Hein ? Lodèr konzélé. Dan lo sho, lé bon, sa i anlèv lodèr konzélé. Apré, bin, tchak, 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 tchak. Lé bon, tchak, tchak. Parèy, tchang, tchang. Ah bon, tchang, tchang. Mé tchang, tchang, sa, sé in loi, sa, ki fé sa. Ah, oui, oui, tchang, tchang. Lé bon, la, ok ? Alé, dan in instan. Tout à l'heure. Bernard, koman sa va, ou ? Té, lé bien, ankor de bien, ou ? Ah, bin, sa va, moin. Bin, touzour o randévou. Té, néna in pé de moun, zordi, néna nounours, hein. Oui, pa bonpé de moun, nou lé pa tré nonbré, mé néna bonpé de pla, hein, 35 pla. Bin, mi profit in gro big up a tout La Rényon é tout dot péi i rogard anou. Mé bon. Hein ? Ok. Hein ? Mé dakor, alor. Super. A tout à l'heure, Bernard. Bon, à tout à l'heure. Ouais, sa va, trankil, mon tonton. Ah, sa va, sa va, sa va. Oubien shant in ti kou pou nou. Ouais. Lé bon, pa ni tousèl, avèk ki ? Avèk Julie osi ? Oui, sé sa. Ah, avèk Julie. Julie, di amoin, poukoi li mèt in sigarèt dan son koin, son zorèy konmsa, li ? Hein ? San dout, li pans ke li sa fimé, mé li fim pa o final. Bin. Ah, li fim pa o final. Ouais, fo mèt la poz, sa. Zis fé la poz. Zis fé la poz. Non, non, parske néna in pé shantèr, i mèt in shapo. Néna dot, i mèt in bando. Néna sak i apèl in mark de fabrik. Ah, oui, mark de fabrik, sé in sigarèt dan lé zorèy. Omoin, romarkab. Ah ouais, romarkab, alor. Mé bon, talèr, ou shant in ti morso pou nou. Bon, pa de sousi, pa de problèm. Kèl morso ? Di amoin, ou fé du reggae, dancehall. Reggae, dancehall. Ouais. Mi sa akonpagn aou. Sé bon, amoin la gitar épi aou lo shan. Solman nou dé, ou solman. Hein ? Bon, in two-man show. Konmsa, sa, hein ? Yes. Pa rienk in one-man show, in two-man show. Ok. Two-man show. Amoin mi film. Ou film ? Two-man show. Two-man show. Atansion, nou la fé lé sho laba, hein, parske, ah oui, nou lé an kuizine, hein. Ah oui, kan mèm. É i san bon. Kuizine shinoiz se soir, hein. Sa i san bon, hein. Kuizine shinoiz, hein. Sa i san bon, hein. Ah, sa i san bon, hein. Ta sintir, hein. Tu aimes la cuisine chinoise, toi, Julie ? J'adore ça. En tout cas, mi lé présé gouté. Lé bon, dakor, alor, lé bon. Bin, ékout, nou artrouv dan in ti linstan, alor. Yes, I. Yes, I. Lé bon, alor, yes, I, alor. Yes, I, mon tonton. Sa, ou fé koi avèk sèt kuis la, Nounours ? Mi sa fé in poulé vapèr, la. In poulé vapèr, hein ? Dakor. I shanzra pa mèm, hein, ankor lo boit, hein. Bin, akoz ou di mèm pa de boit konmsa, sa ? Mé gingn la pli. Hein, gingn la pli ? Ouais. Oubien sa, ou néna sa parèy dan in kav ou sa, kan lavé la guèr, la, hein ? 14-18, banna té kashèt in bonpé zafèr dan la kav pou gingn manzé apré, la. Ou la ramas tout. Ouais, koi. Hein ? Sa, sé bann boit kozé, la vi sort. Bah. Dan dé kav apré la guèr. Ah, i konsèrv sa, oui. Ouais, mé li lé pa konsèrv, donk, i vé dir, li lé touzour konsèrvé, hein, donk, mi èspèr li lé bon, hein. Ah oui. Hein. Oui, mé bon, alor, ok. É lo bann krouton pin fini, alor, lé bon, alor. Oui, sa i sèrv konm sipor pou lé pla apré. Voilà, konm sipor pou lé pla, pou dékoré. Voilà. Ah, dakor, alor. É la, lé zèf la, ou la fé talèr, ou la bat ali in ti pé, voilà. Ou la asézone in ti pé. Salé, poivré. Salé, poivré solman. É sa, sé in baz pou fé in, koman i di sa ? Foyong. In foyong. Bin, mi koné pa si sé Nounours i fé foyong aswar ou... Osi, ouais. Osi, osi, néna bonpé de shoz a baz de zèf, koi. Hein ? Voilà. É sa, sé in ti pé de lay shinoi dan lé zèf, batu avèk in ti pé de sèl é de poiv, konmsa, la. Hein, é la, ou pé mèt bonpé de shoz dan in foyon konmsa ? Oui. Ou pé mèt sak ou vé. Oui, i fo la baz, i fo omoin troi légim. Troi légim ? Voilà. Pou in foyon. Ouais. É i mèt osi de la viann dedan, i mèt dé krevèt osi. Oui, la viann, krustasé, poison, n'inport. Krustasé, poison é tout. Voilà. É sa, sé konm in omlèt, koi. Non, sa, sé in zèf, hein. Hein ? Pascal, mèt sa dan le... Ah, ousa mèt, ah, zèf. Dé zèf a la vapèr. A la vapèr. Fo dé zèf a la vapèr. Hein ? Voilà, hein, alor, fo kalé parske out zèf a la vapèr, la, hein. La vapèr i grinp andan la, gèt sa. Ouh la la. É gaspiy le gaz, té la. Oui. I fo fé laprantisaz pou alim sa, koi. Bin oui. Koman i alim sa, ou non ? Atann, mi alim pou ou. Hein ? Mi koup mon kaméra, mi alim pou ou. Oui ou non ? Lé bon, alor, lé bon, non ? Hein ? Krishna, mi koup mon kaméra, mi alim pou li. Koupé, koupé. Koupé, koupé. Hein ? Mon tout kamarad la, koman i lé ? Sa va, hein ? an plin form, sa va. Ou lé bien, ou ? Sa va. An plin form, hein. Zordi ou travay pa, non ? Eh, travay pa zordi, lès bann afèr. Lès bann afèr, alor. Lès bann afèr. Li la pa fé samousa. Ah, li la pa fé samousa, la, lé bon. Ok, mé mi alim pou ou, lé bon ? Alim, alor, alim. Sa fé avèk dolo, la. Non, mé mèt la pou fé, fé shof in pé dolo. Non, non, mi fé la soup, mi fé la soup, la. Fé la soup. Ouais. Ou di amoin sa fé in soup krab pou moin. Oui. Bin, lé bon. Kliyan, li santi séré, li vien. Rodrigue Antoine, sa pou Nounours, sa. Pou Nounours, sa. Dakor, alor, bin, Nounours, lé bon, hein. Nounours, lé bon ? Nounours, pa tro Rodrigue Antoine, li, hein. Alor, konpèr sinoi rouv la boutik, mi di a tout kliyan, li santi séré, li vien. Rodrigue Antoine. Sa, sé pou lé vapèr ? Pou lé bouyi, sa. Pou lé bouyi, hein ? La, li lé pa bouyi, la. Si, si, li bouyi. Ou fine bouyi ali in ti pé, hein ? É ou sa romèt ali a vapèr apré ? Ouais, apré. Ah, dakor. É la, ou la fé in ti pé de légim, é ou akonpagn tout bann ti pla konmsa a la vapèr, avèk kèlk légim konmsa, hein ? Ah, fou sa a la vapèr. Alé, fou sa a la vapèr, Jérôme. Bin, sé parti, hein. Alé, fou sa a la vapèr, hein ? Alé, fou amoin sa dan la vapèr, s'il te plaît. É la, nou sa fé, Jean-Claude. Hein ? Nou sa fé in kamaron ké d'pon. Koman ? Kamaron ké d'paon. Ké d'paon ? Pa shinoi, ou ? Ké d'pan. Ah, ké d'pan. Ké d'paon, li la di. Li ékri paon, mé li pronons pan. Ké d'paon, alor. Bon. Kamaron ké d'paon. Sétadir, ou sa tranp in ti pé dan la sos isi ? Voilà, konm i fé. Lé bon ? Lé bon. La. Mi atann. Hein ? In ti bol, parske in ti bol, fo in bonpé, hein ? Ah oui. Ah, i konsom ti bol isi, hein ? Non, non, mé de koi ? Ouais. É sa, sé koi, sa ? Du pain. Hein ? Du pain moulu. Le pain moulu. Ah. Chapelure. De la chapelure. Ouais. Mé ke Nounours i fabrik li mèm. Bah. Hein, li fabrik son chapelure li mèm, hein. Tranp ali dan la pat, la. Dan la pat, la, ouais. Ouais. É apré, in ti pé dan la chapelure, konmsa. Hein, sé out pin moulu, hein. Oui, du pin sèk. Oui, du pin sèk. Pin sèk moulu. Voilà. É apré, sé an fritir, la, alor ? Oui, an fritir. An fritir, hein. Sé lé ké d'paon. Ké d'paon. Ké d'paon, mé Nounours i di ké d'paon, li, hein. Donc, c'est queue de camaron en queue de pan. Moin, mi di pan. Pan, ou di pan. Pan, voilà. Konm kan in fizi i pèt, la, i di pan. Hein ? Bin, avèk le fizi, alor. Eh bin, avèk le fizi, alor, pan. Ouais. Ah ouais. É la, mi voi ali la. An fritir in instan, alor, hein ? Ah oui. 10 minit, oui. 10 minit ? Dakor. Koi ? Ou di, bin, amenn la tab la, sé la. Bin oui, fo amenn la tab la, parske la, néna bonpé de pla sa sorti la, hein. Ah bin oui, na pa la plas. Avèk sa, lé fritir i komans. Sa, sé lé fritir de koi, sa ? Poison. Poison. Ah. Friture de poisson. Non, ça, c'est pâte à beignets. Friture de poisson ? Oui. Ah ouais. Dans une pâte à beignets. Oui. Voilà. De l'eau, farine, sel, poivre et levure. Non, bicarbonate de soude. Bicarbonate. Ah, d'accord. Chinois i mèt bicarbonate. Zorèy i mèt levure. D'accord. Ah, nou, nou na pa zorèy, hein. Malboro, kosa ou fé avèk sa, ou la ? Ékout, mi sa fé in soté, normalman, li té pa moin a fèr, la di amoin fé. Li lé invité. Nou lès ali. Lès ali, alor. Lès ali. Ah bon, hein ? Voilà, mé la, nou, ou sa fé in batar soté, ou la, parske avèk ou, tout lé batar. Batar, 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 batar. Sa, in batar. Bon. Mé oui, selon li, oui. Ouais, ouais. Ouais, mé kom li viv dan la sité, donk li lé in batar sité. Ah, yeah. Batar sité. Eh, koman i shant ankor lo morso ? Jenny, shant in ti kou. Alé, shant in ti kou pou nou, alor. Moin pa blan, non, moin pa noir. Taz pa moin si mon listoir. Doti kaviar malbar. Moin nasion bann fron batar. Ou la vi son batar sité koman i lé ? Mé fo fé atansion parske de luil i shof, la. Ouais. É moin, koté de luil, in instan, mi gingn de luil. Atansion. Ah bon, la, li di, paré, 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 pa paré, paré, na débousé. Si to koné lo mèr Touloubon, to pa pou démister Touloubon, néna tan pou gobé. Ouais. Bon, i pé fé kui manzé an mèm tan, non, hein ? An mèm tan. La, ma fé kui manzé, manzé. Ah, é Krishna, kosa ou la asézoné konmsa, kosa ou la mèt andan la, kosa ou la asézoné la ? Atansion. Ouais. In ti pé sèl, poiv. Sèl, poiv. Siav. Siav, sos zuit. Sos zuit. Épi, kosa nou la mèt ankor ? Sé tou ? Sa mèm. Sa mèm. Sa mèm. Sa mèm, sa mèm, alor. Mé bon. La, sé sa. Banna i di koi, pétcha, lé bon. Pétcha. Ah, pétcha. Pétcha. Ben, merci encore pour les dames de cantine de mon école. Oui. Et je dis un bonjour à toute ma famille. Ah, d'accord, alors. Ouais. Et c'est qui les dames de cantine, là ? De quelle école, ça ? Naratiga de Bras-Panon. Ah, d'accord, alors. Mé bon, fé azot in big up. Un big up à toute la famille et les dames de cantine. Au revoir. Chaque fois qu'on arrive ici, on fait ça. C'est quoi ça ? Koukou. Sa sé in bon produi. Koukou. An mèm tan, li akonpagn lé pla. Li akonpagn lé pla. Ça, c'est quoi, ça, hein ? Oui. Un petit peu poulet, siav dessus, oui, siav, un petit peu poivre par-dessus, hein ? Et puis quoi, à la vapeur, ça ? Non, brézé. Brézé. Ah, d'accord, brézé. Brézé, sé in truc ki... Ben, ma alé oir in kou, sé koi brézé ? Ben, ou koné sé koi brézé, ou ? Brézé ? Non, brézé, vien oir kosa i vé dir brézé. Ah, i mèt dan in poêle, mé la poin d'luil dedan. Voilà. Poin d'luil, hein ? Sé sa, brézé. Ah, sé sa, brézé, kan poin d'luil. Ben, la, ou lé bien brézé, la. Ah ouais. Ah oui. Brézé, ou lé bien brézé. Ah oui. Tomat ou... Sa, ouais, pré a parié. Sos èg-redou. Sos èg-redou, donk i fo tomat dedan. Ouais. Voilà. Donk, tomat. Sos èg-redou osi, voilà, isi la. Soi. Sé koi sa, sé le potaj ? Le potaj, mé pankor fini, hein. La pankor fini ? Ben dakor, yo, mi atann, moin, mé pasian, moin, se soir. Poulé brézé, sa ? Oui, brézé. La ni lès étoufé la mèm. Ouais. Ou la réanimé. À la vapeur, c'est bon, là ? Les plats ? Presque. Il y en a qui partent, d'autres qui arrivent. Hein ? Eh ben. Tiens, tiens le cuillère dessus. Alor, lé bon, la, fini ? Ou la vi alé, la ? Oui, par isi osi, hein, bien. Ah, sa, sé koi ? Sa, sé dé ron de kalamar farsi à la cantonaise. Ah, dakor. É la, ou la mèt dé kalamar é dedan, ou la mèt in jaune d'œuf. Oui, i fo le jaune au milieu. Fo le jaune au milieu. Ouais, i rant dan le ti trik la, hein. Le ti posh. La. Ah, ba, li mèt dedan, karéman. Non, i fo li rant. É la, sa kui ali koman, la vapèr, la ? Dan le zargon, i di, oh, i fo li rant dan le trou. Ah bon ? Bon, ben, ne soyons pas gros d'esprit, hein. Non, non, loin de là. Avec des calamars, on se marre, hein ? Avec des calamars, on se marre, hein, c'est vraiment, hein ? Là, tu vois, heureusement. Ouais, ma vi, ma vi, ma vi. Eh ben, apré, i fo donn le kou d'min, mé nou, on doute pas, nou, nou, sé le kou d'min. Bien sûr. Habitué, hein, à faire rentrer dans le truc. Voilà. Ou zoué golf souvan ? Des fois, des fois. Des fois, des fois, ouais, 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 ouais. Alé zoué golf. Ils vont jusqu'à Cilaos pour aller. Ouais. Hein. Oui. Sinon, on a plus terrain de foot, c'est ça, joue ballon, ouais. Ouais. Et un petit peu d'oignon vert dessus, comme ça, un petit peu de sel, poivre, bien sûr, assaisonné. Sel et poivre, hein. Voilà. Et après, nounours, directement à la vapeur, hein. À côté, ou fé kroupon, hein. Kroupou. Kroupou ? Ouais. D'accord, les kroupous. I avans, i avans, i vis. Ah ben voilà, sauté. Hein ? Ah, pa ankor fini ? Non, i mank lé poivron. I mank lé poivron, hein ? Ah, le vèr i ariv tout de suite la. Hein, Khricha ? La pa fé ésprè, hein, vèr, zone, rouz, hein. Rasta, sa. Rasta Ferraille, Rasta Ferraille. Ah ouais. É Rasta Ferraille ? Ke pa moin. Rasta Ferraille. Non, non, eh, Rasta Karaï. Rasta Karaï. Oh non, ah, Rasta Karaï. An Jamaïk, banna i kri Jah Rastafari. Mé La Rényon, sé Jah Rasta Ferraille. Rasta Ferraille. Bien, i tourn in pé, non ? I tourn bien, son jeu, son moin, hein ? Ah, ah, oh, oui, mèm pa bon. Alé, pa bon. Voilà, gard sa, koman sa lé zoli. Ah. Ah, la, sé in vré batar soté, vréman, la, hein ? In batar shinoi, in batar soté. In batar soté. Voilà, chacun sa sauce. La, in malbar la préparé, in batar shinoi la fé. Eh ben voilà. É voilà. Hein ? Non, mé in batar soté. Lé zinvité, bien sûr, bien sûr. Ah, nou lé de la mézon, donk sé normal, hein. Di mon kiyèr lé koman marmit, pou détruir mon boul mayi. Mon shanm i sort a la mine, si mon pla, mon la poin kari, oté, mon madam la rodé dan fénoir. Madam la rodé dan fénoir. Ah là là. Bon. Ah, nou la. Hein ? Dan fénoir ? Dan fénoir ? Ouais, ou na in shans sur dé ke ou tronp pa. Ou voi pa rien ? Ah bon ? La di aou konmsa, i fo sort bann fénoir, rant dan la limièr. Ah, dakor. Sé Jean-Paul II, nout ansien pap vénéré, ki la di sa. Ah oui, lé vré, lé vré, lé vré. Ou rapèl ? Ben, hein ? Ah oui. Vénéré. Bien sûr. Ouais, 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 ouais. Mé voilà, sé sa La Rényon. Ouais, ouais. Voilà. Voilà. Nou lé in ras mélanzé, konm diré Malboro. Hein ? Exactement. In ras batar. In ti morso. Voilà. Alé. Alors, verdict. In gout la viann avan. Lodèr, mi... Verdict lé sho. Voilà, lodèr i donn le gou. Oui, le gou. Non, mé le gou lé bon, le sèl lé bon. Rajout pli de sèl, s'il te plaît, parske sinon, la, ou sera Catastrophe. À côté du sel. Bon, lé bon, la. Lé bon. É légim lé krokan. Bon. Légim lé bon. Tinn de fé. Voilà. Tinn de fé. Bon, nou retourn. Mon kamarad. Manzé shinoi, la poin lay shinoi, koman i démèrd la ? Ti pé lay shinoi dési. Voilà, lé zoli. Ouais. Lé zoli, la, lé konm in fiy, lé bien makiyé. Ouais. É poukoi pa lay shinoi ? Hein ? Ou lé planté par in malbar, poukoi ou vé pa lay malbar ? Oui, mé, eh, sé pa parske mi marsh dan fé, moin sé malbar, fouton. Ah bon ? Ah. Dakor. Non, mé solman, Yab, kan i marsh dan fé, i fé karèm 10 an. 10 an ? Sé vré sa ? Ah, lé bon, lé bon, lé bon. Dakor, lé bon. Hein, solman karèm 10 an, mi kroi pa, i kroi, hein. Koman ? Karèm 10 an. Oui, oui. Ben, bon, ke la retrouvé marmit, kouvertir ? Oui. Lé bon. Kouvertir, bon, nou manz dan in instan, hein. Oui. Lé bon ? Oui. Bon, Nono, sou bann pla i komans, i fo la plas, la. Ou la vi, hein, li la di konmsa. Kisa i marié, hein ? Kan Nono i vien isi, la touzour in pakèt pla konmsa. Ah oui, regard la kantité. La, i komans, la. Hein ? Ok. Ah, je vais faire une petite vidéo pour montrer à ma femme. Mé bon. Moin, konm Colombo, moin, tout zafèr ma fanm. Mé bon. Ben, le fanm la zamé vi la. Le fanm Colombo, pèrsone zamé vi la. Frites maison. Oui. Simone, tu vas faire des frites ? Oui, je fais les frites pour les enfants. Frites maison, parce qu'il y a un monsieur qui nous a ramené des pommes de terre de la plaine des Palmistes, de la plaine des Cafres. Oui, oui. Hein ? Et tu vas faire des frites. Je fais les frites. Parce que les enfants, ils veulent les frites. Ah ben, bon, ben, vas-y alors. Hein ? Vas-y alors. Je te laisse faire les frites, hein. Oui. Papa, t'as fait un... T'es en train de faire des œufs farcis. T'as fait des choux farcis ? Non, des œufs farcis. Des œufs farcis. Oui, alors, à sa manière. À sa manière, hein. Ah, c'est Nounou, c'est quoi, c'est dans le nord de la Chine, c'est pas moi. Ah, c'est dans le nord de la Chine qu'on fait ça comme ça, alors ? Oui, oui, à moi, non. Alors, des œufs bouillis avec un petit peu de quoi, là, un petit peu de légumes, un petit peu de... Une farce. Du quoi ? Poulet, poulet. Du poulet, voilà. Poulet, concombre. Ça fait quoi ? La di, i rosanm in burger, banna la di non, sé in BSF. In BSF ? Ah, ma konpri di in VSS. Ah, BSF, non. In BSF. BSF. Alor k'in burger, sé in BSF. In BSF. É voilà, in BSF. É apré, à la vapeur ? Non, la, lé bon, la, sa va. Ah, la, lé bon konmsa, dakor, voilà, donk. Hein ? Mé lé légim lété prékui dabor, alor ? Lé kui. Ah, lé kui déza. Lé kui é kri. Kri. Lé in pé délika, hein, mé bon. I fo de tout. Ah ouais. I fo de tout, hein, i fo, ouais. Eh ben voilà. Bon, fo Kanal Austral. BSF. Un BSF. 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 S'il te plaît. Té toujour su la tab laba. Té, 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 papa. Si ou la zamé gouté in BSF, Kanal Austral, i fo monté shé Kanal Austral. Ah oui. Eh, mé apar koman le bar, sa i pé fé tout sa la pou nou osi. Hein ? Apré, nou, la, shinoi avèk in ti barbishèt. Oui, shinoi, nou, mé oui. Non, isi, hein, parske sa, i atann bann makro par laba, la. Bin ouais. Mé di pa dé gro mo. Ah, nou, ah, bin, konmsa, hein, mé hein ? Nou, nou, sé pa la kréol, mé nou pa gingn problèm apré. Mé dé batar shinoi, mé la, konm la, ouais, di amoin, fé zé, mi di, oh, non, pa zé, fé zé. Fé zé. Ah. Bon, mé la, sa sort, ouais. Lé bien sérié, bon, a koté. Sa fé in piman ? Sa fé in piman. In ti piman ? Bin. Hein. Rod in ti mashine, mé... Hein, rod in ti mashine, néna in ti mashine la. Hein. Alé, anlèr laba, rogard anlèr. Anlèr laba. Sa sé koi sa, sé zariko la ? Mé nou, sé li le bos. Non, le bos é le bos de bos. Ah bon ? Nou, nou, tout sa fé sa, oh. Alor, sa, sé in ot spésialité osi. Osi ? Oui. Bon, ouais. Dé zariko manz tout sa, non ? Pa manz tout, non. Pa manz tout, hein. Hein ? Sé bon sa ? Zariko manz tout, sé bon sa. Lé bon. La, ou fars ali dedan, avèk in ti fars la de poulé k'ou la prékui avèk in ti pé de légim. É la, ou mèt dedan. Ou anlèv le grin. Kisa ou voi i koup sa an dé ? Dan le restoran. I koup sa an dé pou fé soté ansanm. Ma zamé vi le trik, konm ou fé la fars isi, la. Ouais, pou fé soté. Fé soté, mé moin, banna i koup, sé pa an dé, banna i fé koman. Ah bon ? Mé la, konm ou fé la, non, moin, konm sa. Sa, nou, i sot pa, i désot. I désot. Sa, nou, sé désot ? I désot. Ah. La, dan le restoran, banna i fé soté. Oui, voilà. Mé nou, nou, vié bor, i désot nout zafèr, hein. Ah bon ? Pa tro, hein ? Hein ? Ouais, donk, in ti fars, toujour a baz légim é viann. Ouais, voilà. Ou pé fé osi krustasé, hein. Hein. Ah ouais ? É pi apré, vapèr, sa ? Vapèr. Sa, sé vapèr apré, hein. Ok. Dakor. Mé, ou koné, sa, sé ot gastronomi, alor. Ouais. Sé konm kan ou lé avèk in fanm, i fo... Fo pran soin. Ouais, ouais. Fo avoir la. Dézolé, fo pa kriyé avèk moin. Mé tu sais, le doigté, fo lé zafèr lé minisié. Ah, zot la, la. Eh, mé sa va, moin. Sa, sé dé frit de pomdetèr. Frit pomdetèr. Frèsh. Frèsh. Hein ? Ouais, ouais. Frèsh. Eh bon. Il vient de... La Plaine des Cafres. Accueillir aujourd'hui même. Ouais, ouais, c'est aujourd'hui même qui a été cueilli. Oui. Et le monsieur qui a cueilli ça, il est là. Hein ? Alors, ou plant pomdetèr. Oui. Hein, depuis longtemps. Moin, dopi, ou na 77 an, oui, é dopi laz de 8 an, ou plant pomdetèr. Non, non, avan, mi travay an zourné. Ah. Mé dopi in bon trantèn d'ané, mi plant pomdetèr. Ah, ouais, ouais, ouais. Ou koné tout le sekré du pomdetèr. Mi fé pomdetèr, lélvaz. É ou la vi ke, la, avèk le pomdetèr, é avèk le shanjman klimatik é tout sa, la shanj in pé. Konm la, pomdetèr, i sharj pa la mèm périod k'avan. Ah, pomdetèr i donn bien. I donn bien ? Na bone variété, mé bien. Ah bon ? Mé fo pa gard la semans souvan. I shanj la semans, i plant a pé pré dé foi. Ouais. Apré, i roi bien fé sa semans nouvèl. Ah. Fo shanj la semans, i shanj pa semans. Fo shanj la semans. Ah oui, fo shanj la semans. Ah, sa sé mon komandman kabri la, sé mèm pa in nouvo bouk la, la. Ah, la, i oui. I fé lé pti, lé, bann ti sort, lé chétif, chétif. Lé pti, lé chétif. Hein, na in problèm de konsanginité. Ah, oui, la. Alor, le problèm de konsanginité, na osi avèk patat, avèk lé pomdetèr. Non, lé pomdetèr, si sèt ané, i fo le mèm karo, i vé tir 10, 20 kès pomdetèr. La dézièm ané, i vé tir 20 kès. Ah ouais. É la troizièm ané, i pé gingn in dizèn kès. Ah, dakor. Donk, i déklin in ti pé tou lé zan. Ah, i bès. Donk, i fo anlèv tout é roplant. Ah oui, moin, tou lé dé, mi shanj la semans, mi plant inn, dé foi. Dé foi. Ah, oui. Mé ousa i gingn lé plan ? Hein ? Lé plan. Bien, non, i konsèy pa lé plan, i ashèt lé pomdetèr, i mèt, i... Ah, dakor. Ou ashèt pomdetèr avèk in ot moun. Bin, kan i ariv, la semans lé zèrmé. Ah, sé, ouais, ouais, lé zèrmé. Zèrmé, ah. É bon, alor. Ok, alor. Ah, lé bon, lé pomdetèr, lé la. Ah, ouais, ouais. Hein, hein. É la, lé pomdetèr, fo planté. Na de bone variété a planté konm la. Ah, ouais, ah, ouais. Dakor, alor. É na dé jan i fé de larzan osi dan lé pomdetèr. La pomdetèr ? Ah oui, oui, oui. Mé konbien i vann le kilo pomdetèr kan i vann laba ? La, le kilo pomdetèr, fo konté 1 euro 80, pré de 2 euro. 2 euro kilo ? 1 euro de 80, 2 euro. Ah ouais, dakor. Mé a la kès, kan i vann la kès, fo konté, i vann a anviron 30, 35, 40 euro la kès. 40 santim le kilo ? I revien a 1 euro 60 a pé pré le kilo. Ah, dakor. Mé bon, alor. Ah, dakor. Ouais. Alé, bon, mèrsi bien, alor. Mé mèrsi, mésyé Jean-Claude. Lé bon. Voilà, sé sa, oui, sé sa. Ah, ou fé koi, la ? Hein ? Sarsiv. Hein ? Sarsiv. Sarsiv ? Ébin, ou fé sarsiv an fritir, alor ? Oui, lorizine, sé sa. A lorizine, sé an fritir ? Oui. Ah bon, donk sé du poulé k'ou la mélanzé avèk in pé siav, sèl, poiv, é apré ? Apré, ou kui ali. Sé tou ? Ouais. Mé son gou sikré apré. Mé ouais, ouais, mé son gou sikré. La, ou tann fé koi ? Ou tann fé in sos aigre douce, la, hein ? Avèk la tomat dedan ? Ouais. Vinèg, sik. Voilà, ouais. A lorizine, an Shine, sété sa. Sété sa ? Kan nou néna 3 000, 4 000 an, hein. Ouais. I fézé sarsiv konmsa. Ah bon ? Apré, la modèrnizé, la komans suiv bann Zamérikin, la fé o sharbon. La fé an barbecue. Ouais. Sa fé pa de problèm, hein. Ou la vi koman li lé ? La di konmsa, fo pa suiv lé Zamérikin. Ah, ben, li na rézon, bon, moin, li lé dakor. Fo pa suiv lé Zamérikin, hein ? Pa suiv. Ah non, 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 non. Gard la tradision. Gard la tradision. Gard sa dan shèn. Voilà. Sarsiv lé fé dan luil. Bon, luil in ti pé noir, hein, mé bon. Ça va, les frites ? Oui, ça va. Ça va ? Oui. Hein ? Oui, très bien, les frites. Ouais. Mé mi sé pa, lé frit, i manz pa avèk dé pla shinoi, sa ? Non, peut-être avec autre chose. Mé na koi ? Na in stèk, la ? Oh, je sais pas. In stèk o poiv vèr. Ce sera pour les enfants. Pour les enfants. Ouais, c'est pour les enfants. Ouais, les enfants, ils aiment bien ça, hein ? Oui. Voilà. De toute façon, j'ai fait ça pour les enfants. Frais. Ouais, fré. Ah, li lé fré, la. É sa va bril. Ben, c'est ça qui arrive quand on met des papiers toilettes à la place. C'est pas papier toilette. C'est des mouchoirs. Je plaisante, bien sûr. C'est les mouchoirs. C'est les mouchoirs. Regarde. Krishna, c'est quoi ça ? Poivron à la bouche. Hein ? Poivron à la bouche. Ah, poivron à la bouche ? Ouais. Voilà. Malboro, poivron à la bouche. Ou koné koman i fé, konbien montan ? Ah, Jean-Claude, vien in ti pé, kosa ou fé ? Ouais. Ou pran in koko d'pin nounours. In koko d'pin nounours. Ou pran in ti pé koman ? Ou mèt dési. Ou mèt dési. Avan manzé, ou di, Seigneur, préserve-nous du mal. Sé Malboro, hein ? Malboro. Oh, in ti big up à faire. Oui, in ti big up à faire à la famille Ratan et la famille Samy, à Les Almas, Saint-André. Saint-André ? Oui, Saint-André. Eh bon. Fé in ti big up. Ok, alors. Bon, famille Ratan et famille Samy. Voilà. Nounours, oui. Ça, c'est donc le... C'est un fouillon au crabe. Un fouillon, hein ? Fouillon au crabe. Au crabe ? Oui. Au crabe. Et là, c'est un fouillon braisé. Sauce aigre douce. Sauce aigre douce. D'accord. D'accord. É sa, sé out sos aigre douce, hein ? Hein ? Di amoin in ti kou, kosa dan la sos aigre douce, la ? Ben, tomat, zoignon, tomat, zoignon, poud maniok, siav é vinèg. É pa de sik ? Si, de sik osi. Ah, si, de sik osi, hein ? Ah ben oui, aigre douce. Ah ben oui, de sik osi. Ah ben oui, ben oui, ben oui. Ou la vi, défoi, Nounours, la, hein, mé linprésion, li vé pa donn son sekré. I fo mi pous ali in ti pé, konpran ? Di ninport koi. Ah, c'est le seul cuisinier qui boit de l'eau. Ah, li èm dolo, li. Li èm dolo, li. Sa, sé son afèr, sa. Dolo, sé son afèr, sa. Mé sinon, alé, koman mèm, li. Ouais. Ben, moin, mi boir dolo, in pé d'ji, tout, mé ali, on diré, ben, rienk dolo, li, hein. Ah, ouais, ben, ouais, ouais, ouais. Bernard, ou la vi le nonb de pla néna la ? É sa, sé Nounours, sa. Hein. É kan i di Nounours, sé shinoi. Shinoi. É shinoi, sé 40 pla. Lé bon. Hein ? Regarde ça. Des ronds de calamar farcis aux œufs. Ah, ça, c'est ce qu'on a vu tout à l'heure, les ronds de calamar farcis aux œufs. Et là, cuit à la vapeur comme ça. Et on la rajoute un petit peu d'oignons verts dessus. Et c'est quoi le petit truc noir qu'on la rajoute dessus, là ? Sel, poiv ? Là, c'est du poivre. C'est du poivre, hein ? Là, c'est du poulet. C'est du poulet bouilli au siav. Bouilli au siav. Ça, c'est un grand classique, ça, hein ? Ouais. Hein ? De la cuisine chinoise. Là, on a le poulet croustillant. Poulet croustillant, là. Oui. Ouais. Beignet de chou-fleur au miel. Au miel ? Ah, d'accord. Et ça, c'est le camaron, comment on dit ? Paon. Paon. Paon, paon. Des paons. Des paons. Voilà. Voilà. Des œufs à la vapeur. Des œufs à la vapeur ici aussi. Oui, hein. Mais il y a beaucoup de choses là, hein. Il n'est pas fini encore, hein. Non. Voilà. Et donc ça, c'est les croustillants de poulet qu'on a fait tout à l'heure. Ouais. Vous mettez une petite sauce aigre douce dessus, hein. Ouais, on a tout seul là-bas, et là, croustillant. Croustillant ici. Chacun les siennes. Voilà. Mé bon, la, ou pé konté ? Déza 12 plats, 13 plats. Ah ouais. 14 plats. Poulet à la vapeur aussi. Voilà. É sa va, sa va, sa va, i vien, hein ? Ou la di amoin konbien ? 25 aujourd'hui ? Atann, moin, 25 aujourd'hui. Si, dan la kaz kréol, i fé bonpé pla, sinon, hein. Mé ouais, mé ouais. La kaz kréol, zoli, hein. Ah, la kaz kréol, zoli. Pla anporté. Kaka shinoi, plito. Kaka shinoi. Ah, sa, sé du poulé ? Non, non, pankor, pankor bon. La pankor fini, la pankor bon. Oui, sé le farci an késtion. Ah oui. Sa, sé in potaz ? Potaz ? Potaz vèrmisèl de ri o zèf. É dé zèf. Oui, parske zordi, tout lé o zèf. Oui, pa bonpé, pa bonpé, oui. Pa bonpé. La soup, sé potaz. Alor, néna in diférans ant la soup é potaz, hein ? Ah ben oui. Sé pa parèy, hein ? Hein ? Dan la soup, sé potaz. Voilà. Sé pa parèy. É sa, sé la relèv, la relèv. La relèv. La relèv, voilà. Ah bon ? Hein, regard, regard laba, mon shéri. Regard laba. Fé in sourir, la, mésyé Jean-Claude. Regard, la, isi, la, la. La. Néna d'ot shoz a fèr, li lé antrinn regard la. Oh, voilà. Hein ? Regard, ou la vi ? Potaz. Oui, potaz. É néna in diférans ant in potaz é in soup ? Oui, demann bann madam la. Carole, sé koi la diférans ant potaz é soup ? Alor, li la èkspliké, li la di konmsa, normalman, la soup, na de ri dedan, na de lo avèk de ri. De lo ? Oui, li la di na bonpé plis de lo. Non, tu dis de l'eau, mais pas de l'eau. Ah, de l'eau. Hein ? Lé bon. Sé myé konmsa. Oh ouais, sé myé konmsa. Alors que dans un potage, c'est vermicelle de riz. Vermicelle de riz. C'est pas pareil. Voilà. Et dans une soupe, c'est du riz. De l'eau, de l'eau, de l'eau, de l'eau. De l'eau. Bon, mé la, sa fé in pé la mizik, bon. Alé, fé la mizik. Bon, fé in pé la mizik, hein. Bon, vo myé sa fé in pé la mizik. Oui, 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 oui. Alé, bon, nou va alé fé in pé la mizik. Alé, apré, apré, nou anvoy morso. Apré, nou va alé fé apré. Kan ou té koup out doi, avan, ou té pran la kol de ri, ou té kol out doi. Kan li té, ben, èl la di kan li té shinoi avan. Kan li té shinoi avan, kan son doi té koup. Ben, li ankor. Li koup in doi. Le doi té sot. Li pran le ri gluan, li kraz, li kol lé dé bout, li kol ansanm. Dan 10 minit, hop. Le doi fine bon. Le doi lé bon. Eh ben. Sé pou sa la di ou sé in désotèr. Désotèr. Chirurgie chinoise. Ben, parl pi. Bon, eh, kan mèm, atansion o doi, hein. Oui, voilà. S'il te plaît. Nana tout sof la kol. Ben, la kol shinoi, la, voilà. Alor la, nou fé in, Jacques Nena. La, nou fé in poison. In poison avèk dé shanpignon noir dedan, in ti pé de zinzanm, in ti pé de karot. In poison rekonstitié. Rekonstitié. Sèl, poiv, bien sir, toujour desi, in ti pé siav, é apré, a la vapèr. Kui a la vapèr. Sé bon. Sa, sé du sarsiv. Sarsiv, sarsiv de koi ? Poulé. Sarsiv de poulé. Poulé. Oh là là. Ou la vi, mal arivé, hein ? Ah non. Oh. Erèzman mi lé la. Non, parske fo alé avèk son mizik laba, hein. Li lé tro okipé. Dé ti fèy karot, dé ti fèy konkonm, épi lé bon. Anvoy laba. Sé koi sa, krab ? Krab, oui. É ou sa fé krab la koman la ? Krab ègr-dou. Krab ègr-dou. Donk, fo tap ali in kou, hein ? Oui, fo kraz, kraz ali in kou, parske sinon sa, apré, li pa fé rien avèk li, koi. Fo pa lès ali konmsa, hein ? Ouais. Bien, la, pa bezoin. Ouais. Li pa bezoin. In kuis de poulé brézé. Kuis de poulé brézé, hein. De lo. Mèm moin, mi sèrvi dé salmon. Mèm lé légim de sud vinèg. Sa, sé lé krab. Krab ègr-dou. Krab ègr-dou. Donk, la, ou fé revnir ali in ti pé. É ou koné bien le dozaz, ou ? Oui. Pa bezoin meziré rien, hein. Non, Réunion, i rogard, i fé parèy, hein. Bah oui, mé bon. Défoi, ou lé pa sir, hein. Ou pé fé in ti pé an plis ou pa, hein. Ah bon ? Non, mé fo pa alé tro vit. Pran son tan. Fo pa alé tro vit. Fo pran son tan. Dousman, mé sirman, i di touzour. La, sé konm pistache frite. Pistache frite. Dedan aigre-doux, mèt pistache frite. Anfin, pa dan tout, hein, mé dan se pla. É se ti mélanz la, sé koi sa ? Poud maniok. La poud maniok, poud maniok, dolo, sé pou épaisir. Ouais. É pou aromatizé la sos. É konmsa, lé méyèr. Ah oui. La, vréman. Le méyèr gou. Oui. La, ou manz in sos aigre-doux péi, laba. É, i koné pa ousa i sort sa, tout kaméra, la. Lo trik vinèg. Non, laba, i di, non, i fo mèt sèl, i fo mèt lot sos. An dernié, on mèt dé morso de tomat, tu vois. É lé tomat, ou koup an gro. Voilà, an morso. Parske, non, an dernié, tu mets des morceaux de tomates crues. Et voilà. La, sé bon. Sé la, sé la, sé la, sé la. Alor, ladan, sété koi ? Poisson à la vapeur. Cuisse de poulet à la vapeur, mais une autre version. Pankor fini, la, hein ? Pa fini, pa fini. Non, mé pa fini. Sho. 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 Lé sho ? Bin, moin, déza, mi san li sho. Ousa mi lé, mi san li. É la, nou lès kui ankor in pé, parske pankor bon. Sa, sé in bèf, sa, alor. In krab koi ? Sos pikan. Sos pikan. Donk, komans touzour parèy. Touzour, ouais, fo touzour gingn lo krab. Alor, par rapor lot krab nou la fé avèk nou, nou la mèt tomat. Dakor ? Sé la sos pikan, i mèt pa tomat. Bon, fo fé atansion, hein. Fo pa oublié. Mèt dé tomat dedan. Sinon, sé tro fasil. É sé koi lo ti mélanz apré, la ? Chocolat. Chocolat ? Dé chocolat ? Non, sé poud maniok é sos d'huître. Alor, tu as vu, hein, sa sé sos pikan. Sos pikan. Na pa tomat. É ou gout zamé, i fo voir si lé asé sikré, asé salé. Ou gout pa. Posib, non, mé normalman, d'apré lo koudmin, lé bon. Lo koudmin lé bon. Bon. Big up Kanal Austral, é sirtou big up Jean-Claude Coindin. Joyeux anniversaire, Jean-Claude Coindin. La moitié la, té. Lodèr la, la moitié la. Lodèr, alor ? Bin, mi koné pa poukoi, mé moin, sé mon trik, hein. San bon, hein, pétèt lé bon. Pétèt i san bon, pétèt lé bon. Voilà. Hein ? Tiens, de lo dan lo karay. Sa, sé koi ? Kalamar. Kalamar. vèr, konkonm, karot. Qu'est-ce que c'est que ça ? Quand tu étais là-bas, tu as mangé comme ça, non ? C'est quoi ? Tu as mangé comme ça quand tu étais dehors ? Non. Non ? Non. Quand tu es parti en Thaïlande ? Non, na lontan sa. La cuisine chinoise, c'est beaucoup comme ça. Donc on fait là quoi, un petit crevette à la thaïlandaise ? Hein ? Non, mais non, cuisine chinoise, mais pas thaïlandaise. Parce que là-bas aussi, il y a des Chinois, hein. C'est pas la même chose, hein. Ah, ouais, pas pareil. La manière de faire est pas pareille du tout, hein. C'est pas pareil. Non. Un petit peu d'eau, Pascal. Un peu de l'eau. Kosa ou fé la ? Kas lé kui. Kas lé kui ? Ou la trouv in morso la viann laba, ou di sa fé kui, hein ? Bin, la vi la viann. Ah. Ouais. Alor, du kou, la, kosa ou la fé avèk la viann la, la ? Ou la fé frit ali bien. Mélanzé avèk koi ? Hein ? Mélanzé avèk koi ? Pétèt ou la fé mèt dedan, mèt tout zafèr, légim. Néna bonpé légim, néna bonpé la sos, machin, tout sa, hein. La ma fé in trik, gard sa. In pé fèy salad dési. Sa la, sé koi sa ? Poulé roti a la shinoiz. Poulé roti a la shinoiz. La, fo pran in zourné pou konèt tout sa la. Hein ? Pran in zourné pou fé tout sa la. Ah bon ? Ah oui. Tro vit, té. Sé in medley sa, non ? Koman ? Sounouk. Lagé, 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 lagé. Paré. Pozision. La, nou prépar pou li. La, du kou, ou koup la viann bien fin. Oui, sé du poulé, sa. Du poulé. Ou fé koi avèk ? In ti fars mèm. La fars mèm ? É an fèt, la fars, fo bien koup ali bien fin. Pa bezoin mix ali, sa. Non. Si, néna osi i fé, mé la, i fé avèk lo koupré. Pli sinp. Ouais. Mé kan ou na lo kou d'min la, hein ? Bin oui, oui. Ou gingn, hein ? Sé sa. Mé apré, kan ou gingn la kadans, apré, parti, hein. Moin, va déranz amoin in zour, koné kan nou trap ni mor. Ah oui. La, va déranz amoin, mi kri amoin, fé pi manzé tout. Manz rapid non pli, hein. Moin la mèt in karay, in koupré, in pèl dan mon kan. Mé moin, mi di, Konmsa, voilà. Konmsa, mi fé kui in pé manzé pou mon bann kamarad, mon nouvo kamarad, tu vois. Si, la bann na tout zafèr sa, pa bezoin sa. Ouais. Oui, pou batay apré pou pran in karay, in pé, hein. Ouais. Oui, na se risk-la. Si tout le moun i kontinue si lot, oui. Ouais. Toi, tu vas chercher un billet, comment ? In kalou, in pilon pou moud sa. In kalou èk in pilon pou moud sa ? Ouais, non ? Normalman. Mèm pa, mé... Eh ben voilà. Mi shèrsh mèm pa rien, mi pans mèm pa fé sa. Ben voilà, le pilon, le kalou, lé la. Mé konmsa, toultan, i fo avoir le kou d'min. Si ou la pa le kou d'min, la, ou gingn pa fé rien. Alors ça, c'est quoi ? Cuillère de porcelaine farcie. Des cuillères de porcelaine farcies. À base de légumes au camarón. Son nom, il va aller très bien, hein. Alors, qu'est-ce qu'il y a encore ? Kan i di la pina ankor. Il y a toujours encore à chaque fois. Ah, kosa ankor pou fé kui ? Kosa ankor ? Petite crevette là. Là, c'est les crevettes, comment ça fait ? Sans jus. Brûler mes cheveux encore là. Donc, on a concombre, carotte, sauce huître. Et là, après, ou touy ali. Ou touy ali. Non, lé bon, hein ? Bien vèr, hein ? Bon appétit. Alors, kosa ou shoizi la ? Non, non, dé zèf. La fami i manz dé zèf. Ah, solman dé zèf. Alors, sa sété in zèf koi, sa ma raté lo débu, moin. À la vapeur. D'accord, sa sété in zèf à la vapeur. Avèk in bon ti piman. Inkièt pa, oh. C'est vous qui a continué, qui a fait la fin de l'émission pendant que moi, j'étais en interview de l'autre côté avec les artistes en train de jouer avec eux, tout ça. On a fait la fin, mais était en arrière-écran, comme ça. Ah, d'accord, lé bon. En tout cas, il y en a des assiettes à manger là, hein. Il y a des plats, hein. Pas plus grand-chose, hein, mais bon, voilà. Pas plus grand-chose. Il reste un petit peu pour moi. Oui, inkièt pa, de toute façon, on a toujours. Bon, ben, lé bon, alors. Ben, écoute, nous retrouvons la prochaine fois, alors. Nous retrouvons la prochaine fois, toujours sur Kanal Austral. Kanal Austral.